Oke, selamat datang di Kaho ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi ya. Di sini saya tidak akan menerangkan tentang servisan. Jadi hanya ingin memperkenalkan sebuah alat sederhana ya, dan ada kemungkinan sangat bermanfaat bagi orang-orang yang berkecimpung di bidang pusher ya, atau tukang servis. Namanya juga dari saya juga sebagai pemula ya, memang dalam kondisi ya ada yang datang servisan, ada juga enggak, tapi tidak masalah, kita syukuri saja. Oke, kita lanjut aja. Alatnya itu ini sudah di depan saya ya. Ini sebuah alat untuk mengecek dari USB ya, yang saya buat. Di sini ada 3 jenis port ya: mini, micro USB, port female, USB biasa, dan juga yang untuk male-nya ya. Oke, akan saya langsung jelaskan saja untuk cara membuatnya ya. Mungkin kita gunakan kamera aja ya, biar supaya lebih jelas. Kita turunkan dulu si kameranya sebentar. Kita lihat di monitor aja ya. Kita naikkan dulu aja. Oh, ternyata tingginya sudah maksimal. maaf. Kita ke kamera saja. Mungkin nggak terlalu jelas ya, tapi ya tidak apa-apalah. Dan di sini juga menghalangi ya. Kita cari angle yang tepat aja. Yang penting saya bisa menjelaskan secara simpelnya aja. Mungkin angle-nya itu di sini, sudutnya. Ya udahlah, yang penting bisa dijelaskan dulu. Ini tangan saya ya. Oke, sebentar. Saya gunakan jarum aja mungkin. Bisa terlihat ya. Oke. Kita di sini masuk ke micro soldering ya. Sebenarnya nggak terlalu mikro juga sih. Kalau micro soldering itu dia lebih kecil lagi ya. Tapi ini juga sudah termasuk ya. Jadi kalau untuk micro soldering itu dia memang komponennya itu di kisaran antara tipe 201 resistor atau kapasitor ya. Itu dia udah yang kecil, tapi ada juga yang paling kecil lagi ya, di tipe sekitar 100. Cuma saya juga masih belum dapat barangnya ya, entah itu ada atau enggak, saya juga tidak tahu. Tapi saya juga punya contoh ya, mungkin bisa sebagai acuan seberapa kecil sih untuk micro soldering itu. Sebentar, saya ambil dulu contohnya ya. Sebagai perbandingan itu dia seperti ini ya, micro soldering. Nah itu dia, maaf, ini juga sudah ada yang udah saya pakai ya. Ini ada 2 yang sudah saya pakai ya, kalau nggak salah ini di sini dan di sini ya. Oke, ini dia ya micro soldering ya. Dia kecil banget ya. Kecil seperti ini ya. Mungkin kalau untuk perbandingan di
Kita pakai mili aja kali ya, biar supaya tahu dari rekan-rekan micro soldering itu seperti apa. Ini adalah yang untuk ukuran dari mili ya. Nah, ini mili, terus yang di atasnya itu dia sentimeter ya. Kelihatan kan ya? Mungkin di kamera HP saya, maaf HP-nya juga jadul ya. Nah itu dia, bisa lihat perbandingannya ya. Lebarnya sekitar berapa nih? Hampir 0,5 ya. Terus untuk lebarnya itu dia sekitar 0,8an lah ya. Jadi ini sangat kecil ya. Jadi kalau untuk orang yang mengerjakan, yang memiliki mata elang itu mungkin masih bisa. Cuma kalau untuk saya ya, namanya juga pemula ya, jadi tidak begitu tidak begitu hati-hati ya. Jadi kalau untuk micro soldering itu, kalau misalkan barangnya, komponennya udah terbang ya udah, dia pokoknya pergi ke dunia lain gitulah. Soalnya dicari juga ya nggak bakalan ketemu ya. Oke, di sini kita sudah menjelaskan tentang micro soldering ya. Kita pakai ini aja mungkin biar supaya tidak terlalu ini ya, biar dari sayanya bisa lebih gamblang menjelaskannya lagi. Kita menggunakan penjepit saja. Nah itu dia, kita perjelas. Oke, mungkin nggak terlalu jelas. Oke, seperti ini ya penampakannya ya. Jadi memang untuk micro soldering ini ya harus hati-hati ya. Jadi jangan sampai partnya itu hilang. Oke, kita kembali lagi ke alat kita ya. Di sini sudah disolder dan sudah dipakai masking ya, cat masking. Ini di sini ya, cat masking. Sebentar, saya gunakan penunjuk aja. Nah ini dia ya, ini sudah menggunakan masking ya, jadi dia tidak akan lepas ya, meskipun ada semacam tekanan atau ya kayak semacam yang tersenggol lah, jadi dia tidak mudah lepas. Oke, ini juga sudah di masking ya, jadi dia tidak akan lepas dari si kabelnya ini ya. Jadi di sini saya cuma membuatnya ini dari barang-barang bekas ya. Nih tuh lihat ya, ini bekas ya. Lalu saya solder di sebuah PCB, dan di kaki ini saya sambungkan saja secara sederhana di di poin pin ini ya. Di sini ada 4, di sini ada 2, karena kita memang untuk PCB-nya itu menggunakan yang sekitar 2 cm ya, 2 cm kali 8 atau 10 ya. Jadi memang di sini kita pakai seadanya. Bisa Anda lihat ya. Ini juga sama posisinya. Dari saya cuma menyambungkan ya antara pin yang di sini kaki ya, di sini juga sama. Oke, fungsinya akan saya jelaskan di sini ya. Kita letakkan dulu.
pindahkan dulu di sini, lalu kita kembali ke posisi diturunkan. Oke, sebentar. Wah, tidak terlihat ya kalau di sini ya. Kita pindahkan dulu. Oke. Ini dia alatnya ya. Jadi kita pertama-tama butuh yang namanya USB cable ya. Ini dia USB-nya juga saya pakai yang bekas saja. Kita biar supaya tahu ya apakah ini dia berfungsi atau tidak. Contohnya caranya itu kita masukkan di sini. Kemudian kita ini masukkan ke sini. Kabel ini kan dia tersambung ya. Seperti ini. Terus kemudian kita menggunakan multimeter di 1 kali ohm aja nggak apa-apa. Jadi kalau misalkan dia tersambung itu ada warna merah ya, atau LED-nya itu menyala. Jadi kita coba di sini misal dalam kondisi pin yang ini ya. Kalau di micro USB ini kan dia ada 5 pin ya, 1, 2, 3, 4, 5. Kalau nggak salah yang sebelah sini atau sebelah sini itu ada satu yang tidak terpakai, jadi dia tidak tersambung ke USB tipe A ini ya. Jadi kita coba saja, kita lihat di multitesternya dia kita letakkan di sebelah paling atas dan di sini yang paling sebelah kiri. Oke, terbalik mungkin. Nah, itu dia ya. Menyala. Jadi dia posisinya itu yang untuk pin nomor 1, 2, 3, 4 ya. Ini dia mengarahnya ke sini. Berarti dia tersambung. Terus yang nomor 4 ini juga selanjutnya, yang nomor 3 ini selanjutnya tersambung, yang nomor 2 juga dia tersambung, nomor 1 ini dia tersambung ya. Nah, fungsinya alat ini buat mengecek ya dari pin yang ada di port ini ya. Kenapa ini dibuat? Jadi biar supaya kita bisa memudahkan untuk mengeceknya apakah portnya itu dia masih bagus atau misalkan sudah aus ya. Kalau untuk port itu dia sangat kecil sekali ya, itu di sini ya, dia sangat kecil. Apalagi kalau misalkan sudah dalam kondisi port USB tipe C ya, itu dia udah ada yang 24 pin, 16 pin ya, 4 pin ya, itu udah benar-benar udah tidak bisa untuk mengeceknya satu persatu. Tapi kalau misalkan kita buat alat ini ya, itu kita bisa dengan mudah untuk mengecek apakah si port itu dia tersambung atau tidak, bagus atau tidak ya.
Dan kemungkinan di toko online juga ada ya yang untuk di pin ini ya. Mungkin harganya cukup murah, tapi yang saya ketahui sih yang untuk secara komplit ya, dia yang ada tipe C nya, tipe A, micro USB, lightning juga, itu dia sekitar di kisaran harga 135.000 yang paling murah. Jadi kita untuk sementara kita pakai dari barang bekas saja dulu yang ada. Nanti kita kalau misalkan butuh port C, kita akan buat lagi seperti ini ya, biar tidak membuang-buang biaya. Sederhana aja dulu, sesuaikan kebutuhan, sesuaikan dengan biaya. Oke, karena waktunya sudah 16 menit, jadi saya tutup saja. Semoga informasi ini bermanfaat ya bagi rekan-rekan user ya, dan memiliki ide-ide cemerlang, silahkan juga bisa di-share ke saya biar supaya saya juga bisa menirunya, dan pada saat melakukan pekerjaan itu bisa lebih mudah. Sampai di sini saja video kali ini, semoga bermanfaat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.